Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saleuem sien keu ureuëng droe bandum. Peue haba rakan lôn? Nibak chat uroe nyoe, lôn tuan neuk peugét saboh video nyang seudeurhana, singkat mantong, akan lôn share melalui channel YouTube Imran Pasé. Terima geunaséh keu ureuëng droeneuh nyang ka neubantu subscribe padub-padub uroe nyang ka u likot. Uroe nyoe, alhamdulillah, channel YouTube lôn tuan, Imran Pasé, ka na subscribe jih ka leubeh 1000. Mungkin akan meutamah lom meunyoe neubantu lé ureuëng droeneuh. Lôn pih, lôn peugét video nyang bermanfaat keu masyarakat, nyang bermanfaat keu geutanyoe, dan informasi-informasi nyang akurat, tanpa fitnah, tanpa buli. Untuk keu-keu nyoe akan lôn perbaiki pat teuh nyang na kekurangan-kekurangan. Mohon saran dan petunjuk dari ureuëng droe bandum nyang ka neu-subscribe, mohon neukomen, neubi saran pat teuh nyang hana paih lôn peupaih. Lôn akui channel lôn cuma hanya biasa mantong, channel sederhana. Tapi le nyang lôn sajikan informasi-informasi nyang penting dan bermanfaat, menyangkut dengan kondisi Aceh, kondisi Aceh uroe nyoe, dan informasi-informasi sosial laén tentang Aceh. Lagée nyan teungku-teungku bandum, rakan-rakan bandum. Nibak chat uroe nyoe hanya lôn peugét video singkat mantong, cuma lôn sapa ureuëng droeneuh. Semoga beu Allah peulindong sabe, beuseuhat bandum, baik nyang na di Aceh, di luwa Aceh, ataupun nyang na di Eropa, rakan-rakan bandum. Saleuem dari lôn tuan Imran Pasé. Saleuem, saleuem meusen keu ureuëng droe bandum. Apapun nyang neukomen, apapun nyang neubuli lôn nyang menyangkut dengan kritik, lôn hana beungéh, lôn hana masalah. Nyang penting ureuëng droeneuh beuseuhat. Jadi menyangkut dengan masalah Abusyik, bék lé tapeureumeun jih, taabaikan mantong. Dan na saran pih dari ureuëng nyoe geupeugah bah meunan keudeh bék lé peureumeun, hase hana jihujat ulama bék peureumeun lé. Berarti jeuet lôn pike, lôn rasa lagée nyan mantong, bék lé tapeureumeun, ka keuh jipeugah haba aju sidroe lagée nyan. Miseue tapeureumeun jih, ipike lé ureuëng hana turi tanyoe, geutanyoe lagée jih. Nyoe bacut lôn peutrang nibak video nyoe rakan bandum. Nyan nomor HP lôn ka jak bagi bak WA jih, bak YouTube jih, bukon, bak Instagram, bak Facebook jih, jak peugah nyan nomor jih. Jadi ureuëng salah paham. Ha, jadi ban geutelepon, geutanyong Abusyik bak lôn. Lôn peugah lôn, kode Indonesia na muphom ureuëng droeneuh. Jih +62 nyan kode Indonesia, Abusyik di luwa nanggroe. Pane mungken Abusyik na di Indonesia, meunyoe na di Indonesia ka jidrop lé polisi karena le that laporan dari masyarakat, dari santri-santri dayah, dari pimpinan dayah. Ha, nyan ban tingkat. Tingkat keberanian jak bagi nombor HP lôn. Óh lheueh nyan nyang na keahlian jih teumeunak, teumeunak saja, teumeunak saja-saja. Ci neuperhatikan, teumeunak gasa, teumeunak gasa. Jadi hana laén, hana keumampuan laén jih. Fitnah, teumeunak, mita paké, mita masalah. Jadi hana keahlian, hana keahlian laén nyang jeuet tacok keu manfaat keu geutanyoe. Tapi hana peue cit. Mungken dari kecewa, kecewa nyang paleng brat, dan na rasa-rasa ingin woe u Aceh, tapi hana keumampuan untuk woe dan hana cara, ka keuh tameulakée bak Allah ukeue beupuléh, beuseuhat, beubék lé na deundam-deundam lam até, beutobat. Nyan harapan geutanyoe. Jadi ka jeuet ka 'oh noe mantong rakan lôn, seukeudar lôn sapa ureuëng droeneuh. Assalamualaikum keu bandum rakan-rakan nyang na ban sigom nanggroe Aceh. Ha, seumoga ureuëng droeneuh beuseuhat bandum. Lôn na di Banda Aceh uroe nyoe. Nyoe ban lheueh acara Bimtek, Bimbingan Teknik DPR Aceh ataupun DPR Kabupaten dari Partai Aceh nyang baru, nyang barosa. Jadi na bimbingan teknik. Bimbingan teknik jih na padub-padub boh macam, termasuk dari Kementerian Dalam Negeri, dari BPK, Badan Pemeriksaan Keuangan, na bimtek cit, na peumateri cit, dari Kejati Aceh na bimtek cit, dan dari internal tanyoe na cit. Mualem, Wali Nanggroe dan Sekjen Partai Aceh Abu Rada. Jadi penting bimtek nyan dari pemerintah, dari unsur pemerintah dan dari unsur pihak hukum, pihak berwajib supaya bék na kesalahan-kesalahan dalam menjalankan amanah rakyat. Ketika DPR ureuëng droeneuh nyang ureuëng droeneuh piléh, ketika DPR nyang ureuëng droeneuh piléh, ka na keumampuan nibak geukeureuja kan ka leubeh meuuntông keu ureuëng droeneuh, keu rakyat mandum, keu rakyat Aceh bandum. Nyan lam barosa di Sabang dan padub-padub uroe. Nyang keuh nyoe ka seuleusoe mandum, rakan-rakan lôn ka seuleusoe. Pun nyang droeneuh dukung nyan ka lheueh geuikuti bimtek na lhée uroe. Alhamdulillah, ka na iéleumé bacut teuk ka meutamah. Meunyoe nyang ka jeuet hana masalah, teuma nyang gohlom geuteupeue akan ka geuteupeue. Karena geuikuti nyan serius, tertutup bagi media. Nyan ban supaya leubeh fokus. Ka seb keuh noe mantong nibak ulôn tuan, nibak seupôt uroe nyoe, nibak cot uroe nyoe. Saleuem meucén keu ureuëng droeneuh mandum. Tanyoe tameurumpok lom nibak video seulanjut jih bak channel YouTube Imran Pasé. Channel sederhana, tapi alhamdulillah, ka na ureuëng nonton ka leubeh lé 150 ribée, ka 155. Ka na subscribe jih ka 1000 leubeh. Mohon dukungan dan saran, kritik dari ureuëng droeneuh mandum nyang nonton channel YouTube Imran Pasé. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.